الخاصة بالأمم المتحدة المعنية بشؤون العنف الجنسي في حالات النساء. الوزير البريطاني اللورد الأحمد المعني بشؤون العنف الجنسي أيضا المفوض على الحكومة البريطانية والقنصل البريطاني. Apologize for the delay. As already been introduced, both Ms. Patton and I in her capacity as the UN Secretary General, Special Representative Preventing Sexual Violence. I'm Mrs. May's our Prime Minister's Special Representative on that same issue, and also Minister of State at the Foreign Policy. And we're here today. Thank you for making the time. But also اجتماعية أخرى حتى ما سجلوا دعاوي أو شكاوى. فنريد نعرف شلون يتم هذا الموضوع. And during this visit, I know Ms. Patton's already visited one of the IDB camps. I hope to also visit and meet directly with some of the minority communities, particularly the Yazidi community that was targeted by Daesh in particular. اليزيديين اللي تعرضوا للاعتداءات يعني سمعت كثير منهم من معاناتهم وكيف راح يتم التعامل معهم أو تعويضهم أو تقديم مساعدة لهم بعد هذه المحنة اللي مروا بها. And both Ms. Patton and I had quite deliberately planned this as a joint visit to ensure that from a UN perspective, which is very broad, but also from a UK perspective, we were the originators of the peace. To the survivors and the people who have been victims of Daesh atrocities. نحن ممكن نتكلم عن النتائج. We can talk about the outcomes of this crisis. ولكن يجب أن لا ننسى الأسباب. But we have المطلوب من الأمم المتحدة من مجلس الأمن التحقق في أسباب تعرض المكونات أو الأقليات إلى هذا العنف أو هذه الإبادة. It is important for the UN, for the Secretary General, the international community to search for the reasons that make these atrocities, this crisis happen to the minorities, or we can say it is a genocide against the components. لأن بتصوري أنا يعني لا أنا ولا الجيل الحالي ما يضمنون إنه ما يتعرضون أو ما تتكرر هذه الحالة لا سمح الله. Because I think myself, our generation and the next generation are not safe from another crisis, maybe. God forbid, but we are, it may happen again. فالأسباب سياسية بالدرجة الأولى ومن ثم اجتماعية. The reasons are political and secondly social reasons that make that happen. وبتصوري ممكن معالجة الأسباب السياسية في إطار الدولة العراقية الاتحادية. And for the political crisis, it can be managed, addressed by the central government in Baghdad. التحديات الاجتماعية تحتاج إلى وقت. We need more time to build the trust between these components, and it will be long time. مثلا نحن في مجلس المحافظة خصصنا أموال يعني نقدية. Of the survivors. هذا ما يعني تمكنا من تحقيق بشكل مادي مستمر. It was easy for the both government in KRG and the central government back then to have an accurate and one statistics for the number of the. وهذا السؤال يعني طرحته حتى على رئيس الوزراء الحالي وعلى يعني الوزراء المعنيين. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم استقبلنا المبعوث الخاص من الامم المتحده حول موضوع المعنفات وتكلمنا عن الخطط والبرامج والآليات التي تم مناقشتها سابقا على مستوى الأمم المتحدة وكذلك بين حكومتي بغداد وحكومة كردستان.
وبالتأكيد تم الاتفاق على أنه يكون لحكومة نينوى المحلية دور أساسي في التنسيق والتعاون بين الطرفين، وخاصة في موضوع معالجة الآثار السلبية التي تعرضت لها الناجيات والنساء يعني بشكل عام في إطار حقوق الإنسان. وحقيقة نحن في حكومة نينوى المحلية أوضحنا لهم بأنه قدمنا مساعدات بسيطة للناجيات الأيزيديات في وقتها، ونحن سنستمر في ذلك. ولكن فيما يتعلق ب يعني نوعية الاعتداءات وكيفية معالجتها، حقيقة الأمر يعني الكل مقصر في هذا الموضوع. ووضحت لهم بأنه يجب بالأساس يعني معالجة الأسباب التي أدت إلى هذه الكوارث بشكل عام. I have provided accurate information about the reasons behind these atrocities or crimes that. أوضحنا لهم بأننا نؤيد يعني الدعم والتأهيل الاقتصادي للناجيات الأيزيديات ومثيلاتهن. We support the programs and the mechanism set by the UN and other organizations regarding the livelihood projects that support the survivors. فأنا أشكر طبعا السيدة باتن لحضورها في مقر مجلس المحافظة، وسيقوم مكتبها بالتنسيق مع حكومة نينوى المحلية لمتابعة آليات وفقرات تنفيذ الاتفاقية المعنية بهذا الشأن. وبالتأكيد أشكر حضورها والوفد المرافق لها. Thank you so much for you and the delegation come with you. Thank you. Well, good afternoon. In my capacity as the Special Representative of the Secretary General on Sexual Violence in Conflict, I want to say that I had a very good meeting with the President, the Chairperson of the Provincial Council and other members of the Council. مساء الخير، أنا ممثل الخاص لأمين عام الأمم المتحدة المعنية بالعنف الجنسي في حالات النزاع. اليوم التقينا بالحكومة المحلية وكان هناك نقاش مثمر مع الحكومة المحلية والحاضرين. The Iraq and the plight of the survivors of sexual violence, especially the Yazidi women and girls, is a priority for my office. بالنسبة لمساعدة الناجيات وخصوصاً اليزيديات هي أولوية قصوى لمكتبي. 2 weeks after taking office in June 2017, I met with survivors, Yazidi survivors of sexual violence, and I have continued to engage with them. خلال الأسبوعين الأولين من سنة 2017 التقيت بكثير من الناجيات اليزيديات وسأستمر باللقاء معهم في المرحلة القادمة. My office has signed a framework of cooperation with the government of Iraq in 2016 and gave the opportunity to the government of Iraq and Kurdistan to work on an implementation plan with a list of priority areas identified by the government of the regional government of Kurdistan and Baghdad. قام المكتب الخاص بتوقيع إطار عام للاتفاقية مع البرلمان العراقي وأيضا آليات التنفيذ بالنسبة حكومة كردستان والحكومة العراقية، وسنتابع عملية التنفيذ مع الحكومتين والنشاطات التي ستأتي تباعا. The implementation plan drawn up by the regional government of Kurdistan and Baghdad will be launched on Monday, and I'm here for the launch of this plan. And my priority is now to operationalize this plan together with the people of Nineveh, with the council, with key stakeholders. يعني تم خطة التنفيذ لهذه الاتفاقية تم توقيعها مع حكومة كردستان والحكومة المركزية، وأنا هنا أعلن عن انطلاقها يوم الاثنين القادم، وسيتم المتابعة عن طريق مكتبي مع الحكومة المحلية ومع حكومة كردستان والحكومة المركزية على آليات التنفيذ ومتابعة التنفيذ. Since I arrived in Iraq on last Monday, I've had very high-level meetings both in Baghdad and in KRG.
منذ وصولي الأسبوع الماضي يوم الاثنين الماضي إلى العراق عقدت اجتماعات مهمة مع مسؤولين رفيعي المستوى في بغداد. The face of my mandate is that of a survivor, a man or a woman, or a girl and a boy, but significantly we know that women and girls are significantly impacted by sexual violence. So the focus of my work is really on the women and girls survivors of sexual violence and who have suffered heinous crimes in the hands of Daesh. التفويض اللي يعمل عليه مكتبي هو التركيز على الناجيات والناجين من الأعمال الإجرامية، ولكن كتركيز أركز على الناجيات والفتيات الذين نجوا من حالات الاعتداءات التي حصلت بعد ذلك. هذا التركيز الرئيسي الأولوية بالنسبة لنا. Since I arrived in Iraq, I have raised with government officials in Baghdad important issues around the missing women and girls. I have raised issues around justice and accountability. Now that Daesh has been militarily defeated, it's time to address the question of justice and accountability. منذ وصولي العراق وقد يعني أشرت إلى الأمور الرئيسية المهمة. يعني داعش تم هزيمته عسكريا، ولكن يجب أن يتم تطبيق العدالة ويلاقوا مصيرهم. يجب توفير العدالة الانتقالية وتوفير العدالة للناجيات حتى يشعروا أنهم يعني الاعتداءات التي حصلت ضدهم لن تمر مرور الكرام. Yesterday I visited Baraka camp in Erbil and met with many survivors of sexual violence, mainly from the Yazidi community. يوم أمس زرت مخيم للنازحين في أربيل والتقيت بالكثير من الناجيات خصوصا اليزيديات. And I've heard firsthand from them as to the very difficult living conditions post-Daesh. وقد استمعت إلى معاناتهم الكبيرة بعد أحداث داعش بعد الصراع الذي دام. Their message is that they want justice. ورسالتهم التي أرادوا أن يوصلوها أنهم يريدون العدالة، تحقيق العدالة. They want the perpetrators to be held accountable for all the heinous crimes they have committed. ويرغبون بأن المعتدين أو المجرمين يجب أن يلاقوا مصيرهم أو يتم محاكمتهم. They want the authorities, especially the government in Baghdad, to intensify efforts to find their parents, their brothers, their sisters who are missing. أيضا طالبوا من الحكومة المركزية في بغداد أن يركزوا الجهود للعثور على أولادهم الباقين، آبائهم، أمهاتهم المفقودين لحد الآن. And they have all unanimously expressed the sentiment that they are being left behind and that no efforts are being undertaken to find the missing relatives. ورسالة لهم أنه كأمم متحدة لن ندخر جهدا في العثور على بقية المفقودين، وسنعمل كافة الجهود اللازمة لتحقيق ذلك. They have stressed their plight in terms of they are living in very poor living conditions in the camp. حاليا هم يعيشون في معاناة كبيرة، في أوضاع مأساوية صعبة في مخيمات النازحين. We've lack of basic services ranging from access to food to livelihood support. يعني هناك صعوبة للحصول على احتياجاتهم اليومية من الغذاء والوصول إلى الخدمات المطلوبة الأخرى، فهي حالهم صعبة جدا. As well as access to medical and psychosocial support. وأيضا الحصول على الرعاية الصحية، ولذلك نحن سنعمل على أنهم يحصلوا على هذه الاحتياجات بشكل مستمر. I met with these women, and it's very heart-wrenching to see they are like living corpses. يعني التقيت بهذه النساء، يعني كان من الصعب يعني إنه تلتقي بهم وترى حالهم الذي هم فيه، يعني المأساة التي يعيشونها. And Daesh has been defeated, but the plight, the ordeal of these women will not be over until they get all the attention of the government. يعني داعش تم هزيمته عسكريا، ولكن هؤلاء النسوة أو الضحايا إذا لم يتم الاعتناء بهم وتوفير متطلباتهم، فهذا يعني أن الموضوع لن ينتهي حتى الآن. My office will mobilize every effort possible through my team of experts on the rule of law and
sexual violence, and UN Action Network, which is a network of 14 UN entities delivering as one to meet the needs of the survivors as best as we can. ومكتبي وبالتنسيق مع الكادر المتخصص سيعمل بكافة إمكانياته وجهوده من أجل تحقيق العدالة ودعم العملية لتحقيق العدالة ومساعدة هؤلاء النازحين لتوفير احتياجاتهم. And I cannot do this alone. I need to work with government in Baghdad and in KRG. I need to work with the provincial council. I need to work with local grassroots organization. I need to work with religious leaders and all other stakeholders. أنا لن أستطيع العمل بوحدي ولذلك يجب التنسيق مع الحكومة الإقليم والحكومة المركزية في بغداد والحكومة المحلية في نينوى وأيضا منظمات المجتمع المدني اللي تعمل في هذا المجال وأيضا مع رجال الدين وكافة الفعاليات الاجتماعية التي تعمل على الأرض. I take this opportunity to thank the chair of the council again and look forward to a close collaboration between my office and the council. أنتهز الفرصة لشكر السيد رئيس المجلس على استقبالنا ومساعدته وإبدائه رغبة في التنسيق معنا في هذا المجال. Thank you. Thank you so much.